mektepte oquğanda edebiyat ocalarımızın yardımınen şiirler yazmağa başlağan edim ve 1951 senesi Cumhuriyet, Özbekistan Cumhuriyeti balalar gazetası Lenin uçqunında menim Papiyim degen birinci, Ördagim özbekçesi, şiirim basıldı. Komendant esabında olğanımız içün er ayda imza atıp, bundan bir yer, bir yerge qaçmağanımıznı köstermek içün meni de o cedvelge qoşqan ediler. Meni başqa yerlerge barıp universitet ya da universitet, institutlarda oqumağa bizlerge yol açıq degil edi.